Бүгүн дойду үрдүнэн библиотека күнэ. Билиэ күнү көрсө сылын ахсын республика үрдүнэн Иван Крафт аатынан республика баһылыгын бириэмийэтэ үс номинацияҕа олохтонор. Бу туһунан уонна библиотека бүгүҥҥүтүн, сарсыҥҥытын кэлэр сюжеттэн билсиҥ. Күн ахсын ортотунан һэттуон саҥа кинигэни наардыыр Саргылаана Захарова национальнай библиотекаҕа эдэр үлэһит. Өскөтүн Саргылаана балтараа мөлүйүөн кинигэттэн үгүс литератураны өйүгэр тутар буоллаҕына, библиотека дьиэтигэр сотору кэминэн кинигэ баппат кыһалҕата тахсыах чинчилэммит. Кыараҕас отделбыт кырдьык курдук тибэҕит. Библиотекабыт өссө тупсарыгар саҥа библиотека тутуллуо диэн бигэ эрэллээхпит. Төһө даҕаны кинигэ уурар миэстэ сыллата аччаан истэр библиотекаҕа 12 ый иһигэр 25 тыһыынча саҥа сурутуу киирэ турар. Маны таһынан олохтоох суруйааччылартан саҥа таһаарбыт үлэлэрин хайаан даҕаны библиотека фондатыгар тута олороллор. Обязательный экземпляр секторга кинигэни таһаарбыт тэрилтэлэр, автордар үстүү экземпляры булгуччулаах обязательный экземпляры аҕалыахтаахтар. Ону ол кэлэр көлүөнэҕэ хаалар буоллаа дьол үстүү кинигэлэр. 18 фонданы көҕүлүүр библиотекаҕа сүрүннээн кыраайы үөрэтэр фондатыгар үгүс элбэх кинигэлээҕэ биллэр. Ону сэргэ хотугу норуоттар омук тылынан суруллубут докумуоннар уонна 92 сыллаахтан аһыллыбыт Сандалы бичик фондата библиотекаҕа төһүү күүс буолар. Присудить премию имени Ивана Ивановича Крафта. Бүгүҥҥү күҥҥэ Национальнай библиотека иһинэн сылга биирдэ биэс үлэһиккэ профессиональнай номинация ананар. Итиэннэ республика үрдүнэн Иван Краф аатынан президент бириэмийэтигэр бастыҥ меценат, библиотека уонна библиотекарь ааттанар. Хаҥааҕааччы олох атын буоллаа дии. Кини именно кинигэла кэлбэт, именно бу кини интернетка үлэлии кэлэр. Биһи хайа баары библиотекаттан кини холобура холобура кинигэ ыла кэллэххитинэ биһи любой библиотекаттан булан интернетинэн ылан даже такаастаан ылыахпытын сөп. Өр кэмҥэ уларыйбакка, кэҥээбэккэ, хаҥаабакка турар библиотека ол эрэн сайдыыттан хаалсыбакка ааҕааччыта күннэтэ элбии, фондата хаҥыы, ыччат, араас эйгэ үлэһиттэрэ библиотека киэҥ салааларыгар тохтоло суох субуллар. Алексей Семенов, Александра Хлопкова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.